Salni khasrang himlaimung pandao phai sokphaikha hasteni Tiprasa Hamkrai tei Borong Bedekni Montri Borom Gwnang Mwchang Mebar Kumar Jamatia sir. Malaina hinwi phailaijak. Haiphano baksa baksa khao bo, Belai no kha srangjak tei tini ni songsajak pandao swkang no phai sokphaikha chini hasteni MLA Borom Gwnang Mwchang Doctor Atul Debbarma sir tei Borom Gwnang Mwchang Biswaketu Debbarma sir. Je bwswk jora twi develop wngwi tong, abo school, college jora je thangwi tongmani, aroni bisingo chini language no twi bo tak bo haino problem jora kaisa o chwng nukjakha, tabuk bo haino chwng chini script no twi chaplai maya kho, aborokno twi baksa baksa kha bo khamjak, amo hai khe kwbangma borokno salai bo tongo. Chwng puila o sai mankha Bangla script no twi baksa sao, Roman script no twi baksa, tabuk khe Devanagari, abono twi kwbangma kha khamlaiwi tongo. Aroni bisingo bo haiphano chwng bahai khe le sak bai sak si, sak le kebeng, chini borokno kebengo. Aboni bagwino chwng je lukurok ba tamo ba lukurok no chwng uansugwi tongo, bobo kaham, bobo hamya, chwng mane je gonotontro ni je poddoti o jeta je support bangkhugo, bono no kaisa basiwi naharnani nang tongo. Phiya ba chini si kwrwng rok hinwi hwnjak tongnai rok je borok pod manwi tongo, oboni daityo je tongnai rok borok kaham khai obono samung tangya hinwi tongo, baksa baksa obono political game hinwi uansuklai tongo. Aboni bagwi belai khe kha bo khamo. Haiphano kha khamtwtwi phano bahai khe le chini mani kok, Kokborok no twrwk twrwk je mansa kasari tong mannani bagwi, tisawi tongnani bagwi tabuk je chaitongmung chaitogwi tongo, aboni bagwi chwng oro tini palaina hinwi phaio. Chwng tini Kokborok salno rally khailainai, tei lamsoknai, tei uansuknai, bwskangni salrogo teibo koktang kokthoma swiwi, rwchapmung rok swilaiwi, toke rok, drama rok, omo hai rok kwbangma swiwi karinani nangnai chini sikla sikli rok je tabuk pori tongnai borokno bo kobogo. Omo haino tai ko, aboni bagwino chwng tini bwswk jora tei khatung khajani bisingtwi khe chwng palaiman, palaina hinwi uansugo, hamjakmani bagwi, lamsoknani bagwi, je laimani lai thangkha, bwskangni salrogo kwchwng sal wngwi achai phaisitung chini Kokborok manmani sal, abo haino maganang ta thangtung, jotono chwng chini Kokborokno, chini mani kok, khani kok, Kokborokno chini borok bosongni bagwi, dophani bagwi hayungo teibo kuchuk sakao kasai manthung, obono naharwino tini ang bo haino tongthogwi lamsoknani bagwi o rally o Kokborok sal mamani salo tini ang phaio. Belai belai kheno hambai.